Туннэ «Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды: мусо но яркыт аспӧртэмлыко нимен нылаш Августина Михайлова. Удмурт ужрадъёс но дася, удмурт кылбуръёс но гожъя. Ненег нылаш ожмаськыны дышетске, пӧрмоз-а, тодом. Ми кутскиськом. Огыр-бугыр. Анай кылдэ тодэм пую уг куры, шуо калыкын. Милям героймы но пань-пань удмурт нылаш. Удмурт кылзэ яратэ но туж гажа. Озьы ик мукет кылъёсты но мылысь-кыдысь дышетэ. Кыллы усто адями. Нош ужа со татын, Эшъяськон юртын, чебер, визьмо, усто. Нош пиос сое ӵошато вунылэн, малы ке шуоно мугорыз вӧлэмын кадь, йырсиез марӟан кадь, нош учкемез пиосты бордаз бинялтытэ. Нимыз но солэн аспӧртэмлыко. Синмаськымон Августинаен али ик тодматском. Августина Михайлова Ижкарысь Эшъяськон юртысь ӧнерчи. Вордӥськиз но будӥз Алнаш ёросысь Кузебай гуртын. Будапештын Баллаши нимо университетын мадьяр культураез но кылэз дышетӥз. 23 арес, бызьымтэ, яратэ инкуазез туспуктыны. Ӟечбур, Августина. Ӟечбур, Вероника. О, фестиваль гожтэмын. Дасяськиськоды озьыен фестивальлы? «Тангыра» фестивальлы дасяськиськом. Юам потэ, Августина нимыд, соку ик со аспӧртэм, ӵем уд пумита таӵе нимо нылашез. Ну вот малы Августина, кин тонэ нимаз? Монэ озьы нимаз ӵужапае, ну, кызьы мыным веразы, анай-атае монэ озьы нимаз ӵужапае. Туж ваньмыз капчи, мон август толэзе вордӥськи. Всё, больше номыр отын секрет ӧвӧл. А со кельше-а нимыд, мар шуысалыд? Ну, первый мынам туж зол сыӵе пичи дыръякым мыным мӧзмыт вал, нокыӵе кырӟанъёсын Августина ӧвӧл шуыса. И тросэз Августа шуо вал, вообще просто кельше вал со мыным, а собере али тани мон валасько, мынам нимы со мынам кужмо шуыса. Ну, кельше, яратӥсько. Тон лыдъяськод-а астэ шудо адямиен? Ой, мон котьку но асме шудо адямиен малпасько. А малы? То есть тани мынӥськод университетэ, пырыкуд капчиен пырид, ваньмыз капчиен учке тынад улонад. Шуд вӧзад ветлэ, яке со шудэз тыныд кулэ кужмын кызьы ке но басьтыны, утчаны? Монэ, наверно, просто мамае дышетӥз, что нокыӵе шуг-секытъёс адямиез тӥяны кулэ ӧвӧл шуыса, и соин ик шуг-секытэз но мон шуг-секыт шуыса воспринять уг кариськы, а мар-а. Университетэ но мон капчиен пыри, дышетсконэ но мыным кельше вал. И, наверно, просто адями ас котырзэ ачиз лэсьтыны кулэ, мон малпасько. И куке тон яратӥд, мар кариськод, даже если со тынад ужед ке но ӧвӧл, тон яратыса сое лэсьтӥд ке, соку тон котьку но шудо луод. Августиналы мон дасяй ческыт сиён, шоколад. Августиналы сое сиемез потэ ни, о. Ну, адӟом, пӧрмоз-а яке уз-а, малы ке шуоно, сэрегамы юанъёс, валэктонъёс. 30 секунд ӵоже 10 юанлы Августина кулэ валэктон сётыны. Вуттӥд ке, Августина, озьыен мон малпандэ быдэсто. А нош ӧд ке вутты, озьыен тон кулэ луод та шоколадэз сиыны, огшоры гинэ ӧвӧл, но тон кылбурчи бере, о, кылбуръёс гожъяськод. Аслэсьтыд кылбурдэ вераса, сцена вылын та шоколадэз сиыны. Туж ческыт со. А мон мар каро? А тон Рамштайнлэсь кырӟанзэ кырӟалод. Мон Рамштайнэз вообще уг кылзӥськы. Я. Кыӵе тунсыко мыным татын дасяз Августина, но ярам. Эскером. Дась-а? Дась. Дыр кошкиз. Гудырикошкон толэзе мар каро? Гудыри кошке. Кӧня йӧскалыкъёс уло шаерамы? 15 сюрс. Ку усьтӥськизы Эшъяськон юрт? 1992-тӥ арын. Кызьы финн кылын яратон? Яратон. Кинлы сӥземын «Чеберина» кырӟан? Чебер адямилы, наверно. Мар улонын валтӥсез? Яратон. Кытын сюандэ шудод? Гуртам. Мар кароно мугордэ чебер возён понна? Трос ветлоно. Тужгес но матысь эшед? Анае. Азьланьты визьмо веранэз. Ӧнерыдъя кинер кут, ачидъя? Дӥся сапег. Туган кут. 37 секунд, Августина. Кӧня келы гинэ тон ӧд быгаты. Озьыен, валтӥсез яратон Августиналэн дунне вылын. И туннэ Августина сиёз та ческыт шоколадэз. Мон Вероникалы келяй, соин ик мон али лыдӟо аслэсьтым кылбурме и шоколад сиё со вискын. Кутском. Тӥлектӥз. Шокатэк возьмасько, ку меда гудыртоз. Ку меда куараез музъемозь петыралоз. Виёзъёстӥ берылэсь ветлэмзэ кылӥсько, тани-тани чашъёс бусыысь пужме. Инбамлы матыгес. Милесьтым палэнтӥ мед ортчоз Инмаре. Бадьпуэз ширтыса, он куакаос пегӟозы. Сьӧд сьӧдэз ке но, кин чидалоз пырданзэ. Шуралэ ке но соос укноез жингыртоз. Сисьмемын янакез. Сюлэмам куай кортчог шуккыса утчиз. Инбамын будэртӥз. Дыбыртӥз но кошкиз. Марлэсь ке пе кулэ-а сыӵе пырданы? Всё? Ну мар-о, Августина, табере тонэ вите мукетызэс эскерон, со понна вань мынам тани таӵе тани думетэ. Мон думо та синъёс, тынэсьтыд синъёстэ и нуо одӥг интые. Со сярысь тон тодод кӧня ке луыса. Марлэсь кышкаськод, Августина? Мон чиганъёслэсь. Чиганъёслэсь? А мар ужасалыд кадь ачид? А? Вань-а сыӵе, мар ужамед потэ кадь? Мон бы, наверное, вуриськысал. Вуриськысал? Чильпаськысал, вуриськысал? Нет, мон вуриськысал машинкаен, на самом деле, кинзэ но. Мынам туж потэ дышетскем. Мар-о, цыганский табор вите милемыз, яке мар, тунсыко, ӝоген тодод, кошким. Кытын ми кадь, шӧдӥськод-а, мар ке но? Ну, пока кезьыт, пока урамын, наверное. Кызьы мон валасько, свежий воздух. Ну, асьмеос, Августина. Вуим. Да. Кытчы вуим? Кулэ. Мар зын кадь шӧдӥськод? Мар татын, кытын асьмеос? Ну, чур зын, кыӵе ке но непонятный, да. Ну, уг валаськы, кытын можем асьмеос луыны абсолютно зынызъя. Ну, подвал шуим кадь, да, уллань ваським. Не свежий зын, да, кыӵе ке но непонятно мар вообще. Может, кыӵе ке но мясной. Этот, кыӵе ке завод, да. Ну, блин, не знаю. Зэмзэ вераса, али тон ӝогак тодод, кытчы ми вуим, мон нош мар тонэ вите. Дась-а тодыны? Дась. Дась, точно? Дась. Кытчы? Уг, надеюсь. О! Кык, куинь. В смысле ты? А мон уг валаськы, этот, жугиськон инты кыӵе ке? Зэмзэ но, Августина, тон та спортзалын сыӵе. Ага. И тонэ вите туннэ ужмаськон. Тон туннэ дышетскод рукопашной бойлы. Офигеть! Класс! Мыным кулэ вал, мынам потэ вал ини, чтобы, да, самозащищаться. Круто. Круто. Нош дышетоз Августинаез зэмос воргорон, калыккуспо классъем спортъя мастер Константин Пушкарёв. Ненег Августиналэсь усто спортсмен пӧрмытоз. Я когда-то играла в волейбол, и всё. Всё так в школе, да, немножечко. А бывает так, что вот девушки тоже участвуют, дерутся, вот, в рукопашной? Бывает. Да ведь? И завоевывают звания, и титулы. Получится ли из Августины сделать мастером спорта, я не знаю, там, чемпионом в будущем? Сейчас мы проверим, я так думаю, да? Что для этого нам потребуется? Ну, форма спортивная для начала. А всё остальное посмотрим. И желание. И желание самое главное. Ну, мон дась, во-первых. Пичияк, конечно, курдасько, потому что всё равно со жёсткий спорт мон понна. Но сейчас учком, мар луоз. Ну всё, давайте этот, дӥсяськом. Спасибо. Всё, мон дась. Вот тупаз тыныд, да, кыӵе астэ шӧдӥськод та костюмен? Боевой. Боевой. Дась. Ну, у нас у Августины боевой настрой, поэтому она готова. С чего всё начинается? С разминки. То есть потихонечку сейчас мы немножко разомнёмся. Котькыӵе спорт удыс нырысь ик мугорез дасян бордысен кутске. Пытчиниысен йыртышкозь быдэс мугорез вырӟытоно. И по несколько раз сделали махи вперёд, мах назад и мах в сторону. Движение. Ручки стараемся держать при себе. Буквально раза по три-четыре. Сделали мах вперёд, выдох, мах назад. Мугор дась, Августиналэн мылкыдыз пӧзе. Дыр вуиз рукопашкалэн валтӥсь куронъёсыныз тодматскыны. Точка основная наша. Вот. Начнём с простого. Из положения стоя, шаг вперёд. Развернули переднюю стопу. Чуть присели. Спинку сложили. Ручки подняли. Движение. И начинаем вот таким лёгким движением. Попрыгаем. Ну и попробуем тихонечко повыбрасывать. Да-да-да. Вот в этом движении делаем выдох. То есть... Да-да-да-да-да-да. Только ручки вот здесь вот держим. Вот здесь, вот здесь, вот здесь. Ага. Вот. Вот здесь голову опустить. Ва. Глаза лежат на кулаках. На кулаках. Глаза лежат на кулаках. Вот. Раз, два. Локоток поднимаем. Вот. Вот. Милемлы юрттоз на борддор бордын ошем небыт арбери, нимаське со макивара. Шонер мыжгаськыны но дышетсконо, противникез жаляно ӧвӧл, верало Августиналы. Мы наносим с разворотом корпусом то в правую рукой, то в левую. Так, маленький нюанс. Двумя. Не тремя, не мизинцем, двумя. Ага. Или вот так. Нет. Во. И локоток выше. Во, локоток выше. Да, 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 да. Кӧня ке приёмъёсын тодматским, табере соосты валче ожмаськонын юнматоно. Со понна йырез утись шлем дӥсяно. Давайте с вами представим, что перед тем, как ударить, вас схватили за руку. Освобождение от руки. То есть каким образом мы сейчас будем освобождаться? Возьмись меня, Андрей. То есть вас взяли, ну, обычно берут той рукой, чтобы вон той рукой ударить. То есть, чтобы мне нанести удар с другой руки. Ваша задача сейчас немножко его опередить. То есть партнёр вас взял, выдернули в сторону большого пальца, нанесли удар. Встали. Зажимаем пальчики его снаружи. Разворачиваем свою кисть вот сюда. Чуть-чуть ручку согнуть и руку держим, руку держим. И плавно опустить вниз. Будет больно. Поэтому рывком не делаем. Ещё раз, ещё раз. И вниз. Хорошо. А если сзади будет захват, например? Вот сзади я боюсь. Сзади. Падать мы ведь умеем. Вот смотри. Сзади напали вот таким образом. Что надо? Значит, смотри, бери, также и бери. Оп, руки, вот. Здесь, сейчас мы делаем расслабляющий удар в его подъём ноги, обозначаем. Где нога? Да, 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 да. Ага. Раз. Дальше мы садимся вниз, резким провалом разводя локти в стороны. Ага. Оп. Ага. Не отпускай, не отпускай. Не до конца вниз. Ровно настолько, чтобы теперь схватить его ручку и сделать движением на левую ножку. И теперь вытаскиваем его через себя разворотом. Вот, вот, вот. Всё, бойтесь меня. Теперь Августина сможет себя защитить или всё-таки вот, всё-таки нет? Ну, скажем так, сам эффект внезапности поможет. Та мыным кыӵе ке вообще мукет дунне. Та жугиськонъёс да мар да, но табере мон быгато асме, наверно, пичи ке но защитить карыны. Мон пока вообще как бы уг тодӥськы вал ай, кызьыгес выроно, кызьыгес кароно, кызьыгес шукконо, кызьыгес уськытоно адямиез. Вот в целом пока трос дышетсконо луоз ай. Спасибо, Константин, за приёмы. Андрей, спасибо, что дал себя побить. Дружба, жвачка. Кӧня ке дыр ӵоже Августина тодматскиз рукопашной ожмаськонэн, спортэз юнгес гажаны кутскиз. Валамон, зэмос чемпион дорозь кыдёкын ай, озьы ке но ужпум пуктӥд ке, соос одно ик быдэсмозы.